Wih, besarnya Nil. Wih, naik ke sini dia. Wih, 4 ekor. Babinya 4 ekor. Kita mancing datangi babi nih kawan, besar. Umpannya keong. Ternyata keongnya ampuh juga ya buat mancing nila sama gabus. Strike kawan. Kayu. Gabus. Wih, besar. Besar kawan. Gabusnya besar ya. Wih, gabus coy. Pakai umpan keong nih kawan. Mantap nih. Cas kandas. Buat seperti biasa. Ikan tuk tuk tuk. Biasanya lu belum nyot. Wah, strike kawan. Ya, strike baby. Jadi target kita babon ya. Kalau nggak babon kita rilis. Sampai di situ aja. Strike baby. Strike baby. Strike baby. Jauh baby lagi kecil ya. Tahu babonnya kemana ini. Wih, besarnya Nil. Wih, naik ke sini dia. Wih, 4 ekor. Babinya 4 ekor. Kita mancing datangi babi nih kawan, besarnya ya. Waduh, kalau tadi dia melawan, paksa kami nyebur ke sungai, ke rawa ini. Mau ke sini dia.
Tarik lagi. Kecil-kecil. Cus, keren. Kecil. Habis. Kecil lagi. Ilis. Coba tas nanti di sini pakai lumut ya. Ya. Keong mas kita pakai umpan. Nah, ini keong mas ya, kita pakai umpan ini. Gede. Kira-kira maukah dia makan? Ya. Sisi. Wih, dapat. Wih, lumayan nih. Apa ini? Wih. Om. Pakai keong mas, Om. Keong mas, kawan. Keong. Nah. Kita pakai keong ya. Kalau pakai umpan keong awet. Oke. Umpan keong. Umpan baru nih. Terus dimakan. Aduh, tak kena. Oh, kena. Mau juga dia. Kecil ya, cari ilis kalau kecil. Cari yang besar aja. Kawan, kita sudahi mancingnya karena mendung ya. Tuh, sana sudah gelap tuh. Memang di sini masih terang, masih ada matahari. Tapi sebelah sana udah gelap pada kehujanan. Lihat saja, ternyata keong ampuh juga ya buat mancing nila. Oke, selamat mencoba.